Sap. Ha, kok kamari situ. Ha. Bisa. Sap. Ha. Ha. Sap. Bisa kamari situ. Ha. Pasti tangkok iko ko harus cepat. Iko ko awak harus akan mamatah sampai malantuang kamari. Ko diseba kamari. Ha, ko disakok kamari. Ha. Nah, yang baik dari senjato ladiang tu, ha, dak ado, harus cepat sakali awak menghindar kamari. Di satu lai. Cubo lo. Ha, lai mah. Ha, cubo perhatian sakali lai. Lai bisa lagi. Ha, nah, tu satu ladiang lo. Nah, ko dilantuang tu, boy. Tang, cat, cap. Nah, ko dipatah kamari. Kalau seandainya pegangannyo harus pas, nah, awak dak mau jadi garek lah. Ha, mangko bisa awak sagalo macam.